Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawani Cameras. Akula tiyeni ndithu tipepani kwambiri pano zochitika and lori sinakhale palaini chifukwa cha some shortcomings koma it's fine. Nde tiyeni tingolowa ndi ku Egypt. Ku Egypt ndi Israel kuoneka zoti kumene kusikhoza kubuka kwambiri. Yeah, ikhoza kubuka. Anyway. Yeah, kumene ikhoza kubuka ndithu chifukwa zikuoneka kuti Egypt nayo yamba kuya malire. By the way, Egypt yetu sukuti ili kutali kwambiri. Egypt ili mu Africa. So if you are an African, iwenga umazina kuti ndiwa mfilika. Mu Egyptian so ndi mfilika. So but kuma Egypt ili ndi border, malire border ndi Gaza. Right? Kumene ndituma Israel akufuna ndithu atenge koseko. Kumene asainena kale kuti kutenga kose. Right? Chabwe. Nde ma Egyptians, Egypt yanakala kuona kuti akulu apapa pamene zilimo zikuoneka zoti migwirizano yathu imene tinasainirana basi yokhuza ndi security chitetezo kuti ngati maiko ndi maiko khande chitetezo bwinobwino ati zimenezo I think zatha tithese zimenezo wena nkomafunsa kuti hey Egypt ndi Israel chitetezo bwanji. Yes, pa nthawi imene poyambirirapo pa nthawi imene Israel inazabwera kupita ku Palestina kuja ndikuwapatsa malo ngati anthu ma refugees atathamangitsa maiko azungu fana athamangitsa ayuda ndatathamangitsa maiko chako anabwerera ku anapempha malo ku Palestina kuja. After kupempha malo ku Palestina kuja nkwana kuti after akhala mu 1945 kumana kumbuka declare kuti basi kuno ndi kwathu basi mukangane Bible kapaka ndicheke Bible nde maiko ambe ankapanga condemn kuti mene konde kuba kumeneko chimene chibwana chimene chocho. By the way, ma Palestina inaliziko ndithu passport chani chiyose president ndalama zonse zinali kutiko zinali kumene kuko komana iwo anaphwaswa zija mu 1945 ndikuyambisa nkhondo kuyamba ndithu anthu amene ali kumene kusama walengaso ngati anthuso nde kunali kuvuta kuyambira nthawi imeneyoyo mpaka na kukafika pa October 7 paja kunali zithu ziphinjo ndithu koma anthu samalabadira anthu samapanga makuti komano I think October 7 ndimene apangitsa kuti mpano anthu akhale ngati kuti kodi chikuchitika njani awo ndi magulu tsopano ngachita Hamas ndi magulu amene anangofomedwa chifukwa kuchiona kwene zoti ifeyo I think palibe amene akusamala za ife nde ife tingototeza nthaka yathu nangasefe tili konkono. Anyway, iyo ndi history ya mbalimbali komano tifati yang'ana tsopano Egypt inapanga yani role imene Egypt ina player ababa. Egypt inavomereza kuti basi niyo ndithu ndi yani niyo ndithu ndi ndi dziko ngati state of Israel nde zinapeza kuti aravomezana koma suti anangovomeza mvenchonjija panalisoka nkhondo inaso ya 6 days imene to peninsula chilumba cha Sinai chinalandidwa nde actually I think ma conditions ake kuti chikhanga chiperekedwa so I think zina zimene zizi. Yeah, so Israel inakhanga ya chabaso pang'ono chapa Egypt nde iyo ninkanina koma ndimangofata kubweretseni kumene kuti timvesese current situation kuti pakati panopa chachitika njani. Nde panopa Israel Egypt mina nkutheka mina ina madaba kuti chifanyani Israel Egypt imaletsa border imaletsa anthu kudutsa pa border kukasiya zakudya ku Gaza mina mafusa amene yes it's like the order from above. Israel imene mauza kuti akulu Egypt pachadasana nigwizana kuti osakiri rete neto kula mulana kuti mene musalolezi wina aliyese kuti aduse ndi truck mene yazakudya kuti ipite mu Gaza. Ngati mukumbukira pana video ina yakaso ndithu ma videos ambiri amene azungu pa border baja amagwada kwa agwadira asilikali aku Egypt kumauza kuti mesa ndinu kuti si anthu kuti mesa ndinu asilamu kuti mesa ndinu aluya mukutikaniza ife bwanji kudusa pandi zakudya. Zunguna akanthu mina ngati mnaona video imene sindufana pange post ma videos ambiri fanda panga note kuti amapanga mark tinadakeso tata pa ma videos amene mumakhalamo maumbona amene ndimakupatsani acha. Nde anyway I know kuti you trust me nde sikuti ndizikhala busy kumapanga posts zambiri yayi zimbaka post some time you know ngati zingakhala kuti zotheka nde pamene paja zinapeza kuona kuti anthu aja
Egypt imakhanga nayiso ndithu kapolo ndithu wa Israeli mamvera Israeli nthawi zambiri nthawi zamamvera Israeli amagwira ntchito limodzi. That's why amaletsa kuti simungaduse ndi chani apa simungaduse ndi zakudya zimene zikuti anthu akapitire ku Gaza zikathandiza anthu ku Gaza basi kuti muna muli mwasema. Nde same thing with Jordan nayeso Jordan niso ndithu ndi 2022 osawa jandi ndithu ndi mazidole ndithu za Israel. Nde pano pasopano araizindikira after issue yako Kataija azindikira kuti Israel socheza naye ndakuti aphansula ma treaty ma agreement mapangano amene apangana nthawi imeneyo aphansula akuti pano pasopano basi ifeyo tiona zoti ndi Israel sitingakhalire so limodzi sitingapanga mgwirizano uliwonse. Yes, komanso kukhansula kusukuti akhansula ngokhansulaso moti angoganiza lero yayi kabauti issue ya Katayo yayi komano chifukwa chonena kuti Israel iliso ndi plan yolowa mu Egypt kukathanaso ndi Hamas. Ndi pamene Egypt yayika malire kuna akuluakulu mukangolowa mu Egypt ndikuti inuyo ndi ifeyo mukupanga declare war ndikuti inuyo ndi ifeyo Israel mukulengeza kuti nkhondo yambe nde sindikudziwa kuti afterwards chingachitika nchani komano Israel ikuyembekezeka kuti ipite mu Egypt namonso akuti ifunanso ikaphulitse mmenemo mu Egypt nde nkhondoyi yafika noko Africa. Yes, Egypt nakakuti Egypt ndi Africa ndithu sikuti ndikuti ali ndi Africa imeneyo chaba kuti inachita malire ndi ukokoko nde pamene sopano mwina maiko achiluya pamene mwina angazindikire mwina pamene angadzuke kuti kumakuluakulu timatani timachedwa timagona. Do you know kuno zoti even Netanyahu zaka 30 zapita zanalemba buku special buku limenelo longokamba zokhuza ndi ma Arab leaders kama kuti aluyaso anakamba za aluya ndithu atsogoleri achiluya anakamba ndipo anawabifa amene momo Israel anakamba zofoka zawo anakamba mmene iye amaonera. Nde the moment awa akugona ndithu iwo ndithu anali akupanga zinthu anali akuphika zinthu. Nde that's it. Komano kaganizidwe ka Yuda especially ma Zionists sikaganizidwe kuti mene munenera moyayi mene muganizira moyayi kaganizidwe ka iwo amaganiza beza kale kuti ife pena paliponse ndife amphamvu timapanga control china chilichonse. Yes, and zimene nde sikuti ndizonama yayi anthu amene awa ndithu ali pena paliponse ndiochepa trust me ndiochepa komano zimene amapanga m'maikomo simungakhulupirire. Even Donald Trump akudziwa bwinobwino ameneocha zaiwowa amadziwa bwinobwino zaiwowa acha. Nde anyway mwina ndingopasani soneka video kakang'ono ka mmodzi mwa Yosef Mizrach amene ndithu rabbi wankulu ndithu amakhangati tinakuti mabigi akuluakulu ampingo akuluakulu ampingo muone maganizo awo amene amaganizira kuti amaganiza bwanji iwo paokha akamaona anthu ena onse iwo amaganiza bwanji amaganiza kuti iwo ndi amene they are the chosen ones ndi amene ali best ndipo akumaonetsa ndithu chifukwa anthu ambiri azunguza mitu ndipo anthu ambiri like chikoma chifukwa choti anthu samapanga understand kuti anthu awo akaganizidwe kawo afuna chani chifukwa samapanga understand akubwera ndi mtima wabwino okay we maybe we are friends blah blah kubanzawo sauganiza choncho umangozindikira akumbutsa that's why maiko amene ayochangamuka kwambiri samasekerera yayi. Whatever you're gonna have, the Jews will always control you. Everywhere you go in the world, who's running all the financial? Always the Jews. Started in Paro, Yosef, everyone. The Jews are in charge of the world. Science, financial, politics, behind the presidents. Even now, everybody knows that all the campaign of Donald Trump is his son-in-law, the Jew, Kushner. I read it 3 different articles. He is the mastermind behind everything. He told him what to say, what not to say, how to react, things that he did in the end, that in the end worked out for him.
And he is richer than him. Don't get confused. He didn't marry him for his money. The family of his son-in-law are much wealthier than Donald Trump himself. Some people may think, oh, he married her because she, her father is the rich guy. No. A very okay, izo zili choncho komabe mukuzunza TV ni ku America, CIA ya ku America nayonso ikakhala pay pang'ono ikakhalaso pay imasamalaso kuti maIsraeli so tisayibase mpata kwambiri nayonso imaopa kuti Israeli for imakonda kuwapanga spy kwambiri Israeli. Ama-Americans zimene ndawapanga ama-Americans zimene zwa CIA munthu wasi amene akugenga ntchito ku CIA ayiso ndi uthenga ndi umbono umene kuti akuluakulu ngati kula anthu amene sitimakhulupirira ndeni ma-Israeli nthawi zabe amaona kuti panga spy. Yes, Israel yopanga spy America. Yes, kuti azimanga control bwino zimene mukuzidziwa. Guys, thank you so much. Do not at all trust, even though you have to work with them. The Israelis. You didn't trust them. Not as far as I could throw them. We don't allow the Israelis into CIA headquarters because they would always come with gifts, and the gifts had always listening devices packed inside them. And somebody brings you a gift, you x-ray it. It's a normal process. And we're like, you guys can't keep coming back here every single time trying to bug our conference rooms. So, no more. What percentage of the time did gifts have bugs in them? 100%. Be quiet. No, seriously. Are you kidding me? Absolutely not. I wish I was. 100% of the time they brought gifts that had bugs in them. Yeah.